Karena itu saya ingin membawakan puisi Manggarai saja dan tidak terlalu dalam, ya. Ya. Du wangkan, ca reba ronda eta mai rowang. Tolos isung mongkon. Jari one caci. Pacin hi rombeng dosa eta mai rowang. Ngasang hi Quintus Bebo pande rewo keng beo. Pecing dedek bali belo. Winggi wenggos pande cuar nai de wela lungar. Urang tali wua. Ngasang hi Magdalena Gaol. Pepil one tegi, kaing one ngaji neteng bari. Rinduk tikul neteng leso minggu. Hitu popo dami, ende tua dami, Magdalena Gaol. Ca anak rangkung, cing hi Pit. Cau ngasang manuk hi Pantu. Anging one tacik neho ikang pari. Ola one bombang neho ikang soa. Tua lau Sumba. Lut hi Belatu. Kae raes ata weri kudut manga uwa agu wua lau Sumba. Manik matan lau hitu Pit Pantu. Rao nggao randang molas Jawa. Loas anak bobak. Ngasang hi Arnoldus Jansen Teguh Bebo. Bembang one TKK, pelet SD. Ndai kaing seminari. O tua, kudut pande nunda tali urang one seminari Sinar Buana. Raes mose frater. Pili agu pala one filsafat. Weo kudut ndorik one teologi. Poli hitu cau raos one lancung diakon. Poli hitu ga du tanggal 20 wulang 10 ntaung 1993. Retus pande lenung, indang ciri imam, potok ciri romo, raes ciri pater, nunda ciri tuang, palas sai galan kudut rangkang agu Mori Ngaran. Polas tola kudut ba momang, landing setola paka neka loda. Urang one kasula. Kasula paka ba ulap. Ciri ruha pecak neho manuk. Kudu ras ruha rata, agu raos ne ruha salo. Wewa kreba bembang de Morin, ba gerak neteng bendar. Pili tombo kudut kukut pucun. Ngo ga kawe ga osang ata cewe delem. Nitu na'an ndala. Ngo lau tacik. Penong rait. Rindang le ikang. Ngo lau tacik, ngong ledong tana masa. Ngong neka rantang. Lau tacik, lorong taed kreba di'a Injil. Toe reak ika oke pekang. Ai eme pekang, gori hanang koe. Maik oke ndala. Ndala hitu pande one mai raes one mai lawen. Ko pintal agu lendar one mai senar. Sanggen ite ho'o ngong lawe. Sanggen ite ho'o ngong senar. Kudut pongo cama rokot ciri ndala. Ngong neka neho lawo wiki langkok, neka ne munggis wiki luni, neka hi nos bike golo, neka hi ndasung bike wa'u, neka ndasing bike laing. Ai ite ho'o muku ca pu'u neka woleng curup. Bamut one pucu de hae uku, kudut manga ludung. Nggitu kali cerita. Terima kasih banyak.